Allinchamusqa kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasi, runamasi, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Rolando Alarcón nisqata, imarayku kay suscriptor Manuel Gómez mañarimun uj takiy kay takiy runajmanta, hinallatataj ñawiripusaykichis uj yachayta tarini kay takiy runajmanta kay memoria kay raphi memoria chilena.gov.cl nisqapi, chayta ñawiripusaykichis yachananchispaq pichus kay takiy runa. Kunan parlaris Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Rolando Alarcón por petición del suscriptor Manuel Gómez. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este artista. Así también se los voy a leer que he encontrado su biografía en la página memoriachilena.gov.cl para conocer un poquito de este artista, porque es la primera vez que lo traemos. Y así, si ustedes saben de este artista, pues ya saben qué es lo que tienen que hacer, comentar en la caja de comentarios. Bueno, sin más que decir, vamos a leer un poquito de su... Rolando Alarcón, profesor primario. Rolando Alarcón nació en 1929, vivió su infancia y gran parte de su juventud en Chillán, donde estudió guitarra y piano. En 1955 se incorporó al conjunto folclore musical de Margot Loyola, una de las más importantes investigadoras de la tradición chilena. De ese conglomerado surgió el mismo año, en 1955, el conjunto Cuncumén, del cual Rolando Alarcón fue director hasta 1965. Vale destacar que en ese grupo inició su carrera como cantante popular Víctor Jara. Con Alarcón, el conjunto grabó 6 discos de larga duración, realizó una gira por Europa y se consolidó como uno de los principales conglomerados folclóricos de Chile. En 1963, Rolando Alarcón inició su carrera como compositor, la que daría notables frutos en sus composiciones, destacando la Resbalosas, Doña Javiera Carrera y A dónde va soldado, canción que significó una curiosa controversia por su contenido antimilitarista. Además, escribió canciones de compromiso social como Yo defiendo mi tierra, de claro sentido continental, Si somos americanos y otras más ligadas a la tradición chilena como Mocito que vas remando. La interpretación la asumieron conjuntos y solistas como los cuatro Cuartos, los Cuatro Brujas o los hermanos Isabel y Ángel Parra. Bueno, aquellas personas que quieran profundizar esta biografía se van, ya saben, a la página memoriachilena.gov.cl, ahí van a encontrar. Ahora sí nos vamos al vídeo. La canción titula Rolando Alarcón, Si somos americanos, con letra. Si somos americanos se diría en quechua ari noqayku kayku, americanos kayku. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda sienta con respecto a la canción voy a comentarles, así también ustedes pueden comentar todo lo que saben con respecto al artista, a la canción o ustedes qué piensan con respecto a la canción. Todo eso dejen en la caja de comentarios para interactuar entre nosotros. Noqa nini llaqtamasis, imatachus qankuna uyarinkichis o ichapis riqsinkichis kay takiy runa, chayman hina chaskis apachimuychis noqa ñawrinaypaq, tukuy ñawrinqanku. Chayman hinataq noqa ñawriytawan qillqamusqaykichis. Kunan qallarina qhaway. Si somos americanos, somos hermanos, señores. Tenemos las mismas flores, tenemos las mismas manos. Si somos americanos, seremos buenos vecinos. ¿Qué puedo decir de la canción? La canción es un folclore autóctono. Es puro, porque empieza con charango, con una quena, luego bombo, luego la guitarra y ahí empezó la voz, ¿no? Somos americanos, todos, somos americanos desde el norte de América hasta el sur de Chile, se puede decir, todo eso es América. Somos vecinos, estamos conectados, no estamos separados, estamos conectados, y ustedes ya saben, por Centroamérica. Es por eso que desde arriba hasta abajo somos americanos. Tenemos todas las mismas flores, los mismos campos, tenemos todos. Otros tienen más cosas y otros menos. Pero si podemos compartir como vecinos, que dice allí, seremos buenos vecinos, sería bueno, ¿no? Los artistas parece que soñaban con eso ya desde hace años y yo tengo la esperanza de que en algún momento se haga realidad eso, porque se necesita hacer eso si queremos tener una vida buena. Noqa nini llaqtamasis kay takizuna imaynatachus takimun kay takiyta qallarin charanguwan, ch'aqwakuwan qallarin sumaqta ch'aqwaku waqachiyta chanta quena, bombo, guitarra chaywan sumaq siminman kunkanman takirimun niyman sumaqta kay takiyta imarayku nin tukuy kanchis americanos kayku nisunman nin imarayku kay Norteamérica patamanta hasta Sudamérica uraman Chile chay suyupi chaykama América tukuy wawqi hina kasunman tukuy chanta vecinos kasunman sumaq kawsay mask'anapaq ichapis kay takiy runas chaytaña t'ukurirqanku chay pachamantaña kay kunan unayña kunan kaykama takiynin riqsirisanchik chayman sumaq yachaynin chayman hina qankuna imatachus t'ukunkichis noqa munayman hina kananta qankuna ichapis mana yachanichu kunan qhawarinallapuni. Compartiremos el trigo, seremos buenos hermanos, bailaremos marinera, respaldosa samba y son. Si somos americanos, seremos una canción. Si somos americanos, seremos una canción. Seremos una canción. Es lo que hace la canción, unir varios instrumentos, ¿no? Y solo hacen un sonido con variedad de tonos, de ritmos, se puede decir, pero una canción que nos transmite como esta canción. Si somos americanos, seremos una canción. Ah, qué pensamiento más bonito se puede decir, pero para mí es una canción que guarda mucha esperanza. No sé, la verdad, todos los artistas que estamos escuchando hoy en día de hace años, todos tienen una similitud, todos quieren unión, todos quieren que estemos juntos, ya dejemos de estar separados. No sé si ustedes piensan lo mismo. Noqa nini llaqtamas kayni, tukuy kanchis americanos, tukuytaq tantakusunman uj takiyta hina lluqsichimusunman uyarinankupaq tukuy niyman noqa imarayku chayta ruwasunman chay cosacha kanman sumaq kawsay kanman chantapis noqa nini tukuy kay takiy runas uyarisanchis kay unay takiy runas paykuna munanku hinata imarayku ichapis chay t'ukuynin yachayniyuq noqanchis t'ukurinanchis tiyan imatachus munanchis sumaq kawsayta kay pachapi kananpaq y kunan uyarina. Si somos americanos, no miraremos fronteras, cuidaremos las semillas, miraremos las banderas. Si somos americanos, seremos todos iguales. El blanco, el mestizo, el indio y el negro son como tales. No tengo nada que decir con respecto a eso porque yo pienso lo mismo. Ustedes saben muy bien. Que para mí eso es vivir en paz. Todos somos iguales, cuidaremos nuestras semillas, es decir, cuidaremos a nuestros hijos, cuidaremos lo que tenemos en nuestra Pachamama, cuidaremos. No tengo que decir más nada, está todo dicho. Es una canción que me hace entender muchas cosas. No soy la única persona que quiere eso. Mira, son artistas que tantos años que ni siquiera ya existen ellos, pero su canción aún sigue viva porque quizás esa es la esperanza. Uy, llaqtamasis, kay taki ancha yachayniyuq uyarinkichis, noqa chayta noqapis munani, chaypis qankuna ninkichisman imarayku. Si noqanchis tantakusunman chay cosa sumaqta mask'asunman llank'ayta, yachayta, kawsayta, munakuy, tukuy ima munas, tukuy runa, tukuy laya runaswan sumaq kawsay mask'asunman, kay takiypi sumaq yachay, noqa chayta munani, kunan uyarikunallapuni. Bailaremos marinera, refalosa, samba y son. Si somos americanos, seremos una canción. Si somos americanos, seremos una canción. Dice, gracias por ver este vídeo subtitulado por DJ Mario. Pues gracias yo también a DJ Mario. ¿Qué puedo decir? No soy la única que piensa en unión. No soy la única en decir que somos todos americanos, que todos podemos vivir en paz. No soy la única. Son grandes artistas que están pidiendo a gritos desde hace años atrás, que no hemos escuchado y seguimos hoy en día peleando por migajas, pudiendo construir una nación tan grande y poderosa, no para dominar a la gente, no, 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 poderosa para ser sostenible, contundente y, ¿qué más les puedo decir? Impenetrable, resistente, lleno de amor y paz, acoger a aquellos que necesiten. Tantas cosas que se puede hacer. Espero lograrlo un día. Espero lograr un día hacer cambiar a la gente, de poder unirnos como hermanos americanos. Noqanini llaqtamasis, imata noqaniyman. Noqa chayta munani, tukuy ima nimusqanta kay takiypi munani. Ichapis qankuna maqanakunkichis uchika hallp'amanta, uchika tukuy imamantapis maqanakunkichis kunankama. Suyuspi maqanakunku, chaqrukunku, wayk'anakunku, ancha llaki. Kay takiy runas chay chhika unaymantaña paykuna mañamunku imatachus munarqanku. Kay tukuy hermanos hina kawsanapaq, chanta vecinos hina apakunapaq, sumaq kawsay kananpaq. Chayta noqa munani imarayku, mana atipanapaqchu waq suyuta, mana. Imarayku sumaq thuru kananpaq uj hatun yawar ayllu kanman. Hatun yawar ayllu tukuy suyusmanta tantakuytawan. Chay sumaq kawsay mask'anapaq, ni pi hamunanpaq, ni pi atipananpaq, nitaq atipanapaq waqkunata, mana. Sumaq kawsay mask'anapaq tukuypaq, chayta noqa munani. Hinallatataq niyman qankuna imatachus t'ukunkichis chayta nimuychis, hina chantapis saqesaq maypichus qhawasanchis kay video qankunamanta suscribikuy munankichis chay mana canalninchis Rolandokta qankunamanta. Gente, como siempre voy a dejar el link donde estamos viendo el vídeo para que ustedes vayan a visitar ese canal. Ya depende de ustedes si se quieren suscribir porque no es el canal de Rolando. Pero 100% esta canción apoyo, porque es una canción que a mí, ya saben, me gusta. Bueno, hasta otro vídeo, gente.